Lèri rèng Madhurâ. Hebat. Sèngko' kan nyarè rèng Madhurâ. Sèngko'. Jhâ' ko' ngèdhing kabhâr can mon lambâ' bân dempo abang rèng binè', rèng binè' man-ka'man, èrasaè paraban kabbhi. Sè ta' èkennèng rèng Madhurâ, ghun. Kan asli Madhurâ. Engko' ghulâ penasaran. Nyarè, Pak, ma' ongghuwân ongghu. Siap. Arè nyamana pidato jân-ojânan, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh. Sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong Ketua Takmir Masjid Ar-Rahmah, bân sè nyeppowèn masjid ka'dinto Kiai Ahmad Junaidi, tor sadhâjâ pengurus takmir masjid. Sè molja jhughân Ketua Panitia Penyelenggara Malam Peringatan Maulid Nabi yang diprakarsai oleh sadhâjâ pengurus takmir masjid. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sè molja Bapa', Èbhu, muslimin muslimat rahimakumullah. Nyo'ona sapora, èlong parappa'na error. Paya lesso bân ampon ngara bhâdhân la ghighir, la mènta istirahat. Kèng coma ampon la kadhung kawâjibhân, ta' bisa istirahat, dhâddhi tetep dipaksakan. Dhâddhi ghulâ nyo'ona dâ'-dâgghi' ka panjhennengngan, bilâ ghulâ mènta ambu, jhâ' ghighiri. Dhâddhi ghulâ narjet sajjhâm, kabâlâ'aghi ka operator, anu, ka bagian YouTuber-YouTuber. Kèng bhâdhân ta' mampu ampon. Ampon la, anu, drop. Ghulâ mangkèn panèka ngara ghi' buru tangèddhâ dâri jhâlân, tèdung-tèdung. Nèka posang 100 derajat. Ghâruwa can ghulâ tèmor. Padahal bârâ'. Pa imamna ghâruwa bâdâ kassa'. Dhâddhi can ghulâ kassa' bârâ'. Dina jhâ' ghighir. Nyaman la rèng ghering. Tapè sè penting sèttong ghulâ mangkèn. Ètemmo jhâ' bârâs, kaulâ panèka mangkèn panèka ta' posang attas bâbâ. Dhâddhi ghulâ ta' posang mon nèka. Mangkana sampèyan jhâ' ghir-ghighir, mon ghun bârâ' tèmor dâjâ lao', sè penting attas bâbâ ta' posang. Sampèyan ghulâ onèng jhâ' bâdâ è bâbâ. Kaulâ onèng jhâ' bâdâ è attas. Mangkèn ko'-nongko' kadhâng nèka. Pon. Kita lanjut. Dâmma, Bing? Dâmma, ah. Oh, kita molè, molè, mungkin. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin, bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ memahami bahwa manakala kita ingin menjadi orang sè ka'dimma kaulâ ajunan ka'dinto terro dhâddhiyâ orèng sè betul cinta, maka kita harus tahu sifat. Betul? Yang kita cintai itu sifatnya seperti apa dan bagaimana. Maka kaulâ ajunan è dâlem dzikra Maulidir Rasul ka'dinto harus banyak menggali, terutama di dalam Al-Qur'an. Apa di dalam Al-Qur'an isi dari sè gus-bhâgus ka'dissa', ya itu sudah Ghustè Kanjeng Nabi. Karena majât Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto akhlakka adalah akhlak Al-Qur'an. Kana khuluquhul Qur'an. Mangkana èkoca' Qur'an ajhâlân. The working Qur'an. Working, working. Lân-jhâlânan. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ngoladhi Ghustè Kanjeng Nabi, ya itu sudah Qur'an. Mangkana Kanjeng Nabi sèttong pajhât la hafal, karena èsèlèn. Èsèlèn bân Allah, hafal, dan juga diamalkan. Sami sareng Ghustè Kanjeng Nabi dhimèn ta' faham. Nalèkana para rabu toron ayat, "Khudzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin." Nyapora'a bâ'na Muhammad marènta kabhâghusân bân berpaling dari orang bodoh. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi ta' faham. Ka'dinto ponapa Malaikat Jibril? Tèghâl ghulâ ghi' atanya'a. Kan makè Malaikat Jibril padâ ta' tao ghi', ghun ngabâlâ, ghun perantara, corong. Bâlâ. Mator ka Allah. "Khudzil afwa" jârèya kabâlâ ka Muhammad, yâ. Ponapa ka'dinto? Sapa'a bhâi sè la nyala, sapa'a bhâi sè ca'-ngoca'è, sapora. Huh, berrâ', rè. Sala para rabu bânnè ghun pakon èsapora. È dâlem ayat laèn, pakon mènta'aghi sapora. "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Wuh, hebat. Sapora jârèya Muhammad bân mènta'aghi sapora. Bisa, ya? Ta' bisa, jâ. Malarat, ya, malarat. Bâdâ tatangghâ la nyala ka sampèyan. Sampèyan pas ngoca', "Dinah ko' la nyapora." Langsung èangka' tanangnga. "Sapora'aghi tatangghâ ka'dissa', ya Allah. Pabhâjrâ'aghi dhâddhi orèng sè salamet." Bisa. Palèng pas ngoca', "Patompessaghi. Paancor, ya. Jhâ' pakarè bisep-bisep." Ènggi, kan? Iyâ. Tapè mènabi panjhennengngan anyo'onnaghi saporana orèng sè la nyala ka panjhennengngan, ghân nyapora bhâi. Ta' osa sampè' mènta'aghi sapora. Ghân nyapora bhâi orèng-orèng sè la nyala ka panjhennengngan. Ghânèka akan ditegur langsung oleh Allah. Mangkana orèng lambâ' ka'dinto para rabu bilâ èko'-tako', mator kalowar nèka, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil." فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Kelompok sahabat yang ditakut-takuti. Èko'-tako' sahabat panèka. "Jhâ' kalowar bâ'na, jhâ'. È dissa' la kompol la. Èpatè'ana bâ'na satèya. Budhu bâ'na. Lembu bâ'na. Matè bâ'na." Èko'-tako' enga' nèka sahabat adhâbu, "Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cokop Allah sè dhâddhi tang nolong. Cokop, cokop Allah. Enjâ' ko' ta' mènta tolong ka sè laèn. Allah, hasbunallah wa ni'mal. Ternyata marè adhâbu hasbunallah wa ni'mal wakil. Lèsan hasbunallah wa ni'mal wakil. Atèna hasbunallah wa ni'mal wakil. Apa yang terjadi? Fanqalabu bi ni'matin minallah. Mereka berlalu begitu saja, tidak ada apa-apa. Betul ya? Iya. Wa fadlin lam yamsashum su'. Mereka justru mendapatkan anugerah. Lam yamsashum su'. Mereka tidak disentuh kejelekan sedikit pun. Ta' èlokaèn, ta' èpènthong, ta' ètorkop. Wallahu dzu fadlin azim. Allah satu-satunya yang punya fadl yang tinggi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan bâdâ rèng ngancam, bâdâ rèng panèka, sudahlah. Langsung mator, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Ya, parkara kèng palang matè, kèng la bâgi'na. Karè empiyan bân ghulâ karè maso'a sowarghâ èkanèyajâ orèng. Selesai. Odi' neng dhunnya sakejjhâ', 60 ka 70. Tapè mon neng akhèrat tidak berkesudahan. Tapi bagi mereka sè la nyala ka kita, napa polè sampè' melukai kita, mereka akan dimintai pertanggungjawabkan oleh Allah yang tidak pernah ada selesainya sampai kapan pun. Sudah. Ta' nang-tennang. Jhâ' rèng ghulâ bân empiyan. Makè matèya mangkèn ta' kèra buntu' tettel. Hah? Kè manten, mangkèn, mangkèn, lagghu' du malem, lagghu' bâkkun kaèn kafan. Bâkkun du apa? Jhâ' ghun abâ' ghun karè nantè' bâkto. Matè dung-tèdungan, matè ghering, matè yano, dâteng padâ, la padâ matè. Bhender. Sampèyan pas ngoca', "Bodho, Kè. Matè tabra'an, dok, ancor, lembu', bâkowa sakè'." Can sapa sakè'? Jhâ' ghuru la ècabut kadâ'. Ghuru ècabut kadâ' nè. Mon ta' ècabut kadâ', otak nè ghi' amonyè, otak nè ghi' peddhâng. Ta' kèra lembu', tan. Ghuru ghi' bisa lonca'. "Idza aradallahu infadza qada'ihi wa qadarihi, salaballahu lidzawil uquli uqulahum, yaka, hatta yanfudza fihi qada'uhu wa qadaruhu." Bilâ Allah kasokan madhâteng takdir Allah èpadhâtengnga, sret. Orèng sè andi' akal èangka' bân Allah, cabut akalla. Mon ta' ècabut, ta' dhâddhi. Mangkana sampèyan kan sè dhika ghi, dhâng-kadhâng. Amèmpè, mabârâ' nèka mèmpè, dimma, Pak? Dissa bârâ', ya. Matèmor nèka mèmpè bân, Pak. Saporana. Roma attas nèka mèmpè bân, Pak. Kan aman, Kè. Bârâ' tèmor kok sala. Roma attas nèka kamèmpè bân, Pak. Angkatan tingkat, lah. Loteng. Èkamèmpè bân sampèyan, ternyata compo'na panèka para rabu, bâdâ orèng sè nganèyajâ nyabâ' mayyit. Parappa'na èsabâ' mayyit lampu padam. Dek! Matè. Matè cerèmotan. Ollè samènggu matè. Sè roma attas pangoca', "Duh, ma' bhendher tang mèmpè." Aro berarti colo' ètahan bân Allah, ta' sempat ngabâlâ ka orèng sè matèya. Kèng mon sempat ta' bisa, engko' amèmpè ta' nyaman. Ngastètè bân, ngastètè ro, ta' kèra dhâddhi, jâ. Arapa? Akal ghi' maèn. Mangkana sampèyan makè la andi'â kasaktèyan. Ghi, èbâ sanèka. Bâdâ orèng nyan mon nompa' mobil, nètènè mobil, mon ngoladhin khatamun nubuwah. Arè, khatam, khatam. Stempel kanabiyan, aro sè dâ' iyâ, ro? Sret, iyâ. Bânnè dâ' iyâ. Arè, arè. Sè dâ' iyâ, rowa. Piramida. Allah wahdahu la syarika lah. Kan dâ' iyâ, nè? Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Kan bâdâ, ghuru? Ghuru, sampèyan mon bâdâ foto kassa', sabâ' nèng HP-na. Mon entar jhâlânan sampèyan ta' osa maca du'a. Abâs. Jâ pon ulama, salamet. Ma' cengngeng. Sèngko' ta' larang, ghi. Sampèyan mon entar ka roma, osa nyambi roko'. È dinna' juwâl modâ, mon ko'. Ngempong ka Kè Junaidi, jo. Sini. Dhâddhi, sampèyan kor la ngabâs. Mon parlo sampèyan, sabâ nèng è mobil ini. San-pisan sakalè. Sabâ, dhâddhi bilâ toju'. Bhender. Kèng mon la èpastèya bân Allah sampèyan ta' salamet, nondhu', Pak. Ta' ngabâdâna. Otabâ, bâdâ polè duwâ nèka. Enten ghulâ ollè ijazah kèya. Bilâ negghu' ka mobil, "La ilaha illallah." Bukka' mobilla, pas toju', "Muhammadur Rasulullah." Makè tabra'na ancor, sampèyan tadâ' masalah. Dhâbuna kèyaè. Apa ca'na ghun? "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kèng mon la dhâddhiyâ musibah. Mokka' toju', totop. Adâ' apa, dâ'? Ta' maca jâ. Anapa? Èangka' bân Allah. Sret. Betul? Begitu. Atau duwâna kaulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Can pa' tadâ' apa, can bu' ta' apa-apa. Pokok kan la marè ajhârèt. Can pa' tadâ' apa, can bu' ta' apa-apa. Dhâddhi mon can pa' tadâ' apa, can bu' ta' apa-apa, kan ta' kèra bâdâ apa. Anapa? Karena ridhona Allah bâdâ ridhona rèng seppo duwâ', dhukana Allah bâdâ dhukana rèng seppo duwâ'. Mon can pa' tadâ' apa, can bu' ta' apa-apa, paghi bâdâ apa? Arèya makè la enga' bapa' ibu, manjheng toju' enga' ka bapa' ibu, ta' masalah. Tapè mon la kadhungè paloppa'a, adâ' pan bân embun ta' èsebbhut, yâ. Èngghi. Mala ghulâ onèng èberri' kanca nèng è Mekka. Dhâri sakèng Mekka panèka onèng andi' iqamah tang-kateng, teng-kateng. Rèng Madhurâ sè aghâbây teng-kateng. Iqamah palsu. Teng-kateng. Sabâ' nèng tarhil. È tarhil, rumah penitipan kaangghuy yokom. Paè-panggil ghânto sèttong. Èbuwâng atau akan dimasukkan ke ruang bawah tanah, kan. Can. Pokok napa, can, ghi' soro nebbhus bârâmpa, can. Ta' rèng pas ghun sanèka, can. Èpanggil, "Ahmad, ta'ali." "Ya, Mat, dâ' enna', Mat." Maju, can. Pas èpapaddhâng bapa' bân ibu sè bâdâ è Madhurâ. Burung, can, Pak. Padahal ta' osa duwâ jâ. Burung, Pak. Pas ngoca', "Ala, ya Allah. Ala, ya Allah. La, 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 marè, la, kassa', makan. Sanèka, can. Torè, nah, makanlah." Ih, hebat ternyata rèng towa rè. Mangkana embiyan, sabellunna ru-ghuru ka orèng, eppa'na bân embu'na pas eppa' ghâllu. Bârâmpa maèla ka ghellâ'. Enjâ' nèng-ngènèngngaghi. Terros, terros, terros. Penonton lakar sanèka. Sirik. Sirik. Jhâ' nèng-ngènèngngaghi. Pon. Dârâjât ghânjhârânna, mèyan. Toron, toron. Dhâddhi, rèng towa duwâ' panèka luar biasa. Mangkana sampèyan jhâ' malolo nyoro pottrana sampèyan. Doa anak soleh. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Eppa'na ta' maca, ebuna ta' maca, berarti sè soleh pottrana. Eppa'na saleh. Bhender? Baca. Napa polè sampèyan mon salastarèna solat, sokona ka'dinto ghi' ta' èbâli'. Tettep tahiyat akhir. Sampèyan pas maca, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Terakhir, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Kutiba barran liwalidayhi. Orèng ka'dinto ètolès bân Allah ngabdi bhâghus ka rèng towa duwâ'na. Amin. Dua, bilâ la ngabdi ka orèng seppo duwâ'na, ècatet bân Allah bhâkal èbhâjâjâ è dhunnya bân akhèrat. Anapa ma' mator èbhâjâjâ dhunnya akhèrat? Karna bâdâ dua dhusa sè sèksana ka'dinto ta' kèra èdhântè'aghi sampè' akhèrat. Apa itu? Sèttong, dhalim ka orèng. Dua, dhârâka ka orèng seppo dua. Ta' èdhântè'aghi. Nèng è dhunnya la ta' nyaman. Mangkana jhâ' ngal-bângal ka orèng towa. Iyâ, yur-ayur. Ma' jhâ' raddhin bân, Bu. Ampura. Jhâ' ra mon jhâ' raddhin, Bu. Ampura. Di pèssè bân, Bu. Di pèssè bân, Bu. Dhâddhi engko' èco'-pènco' pèpèr kèng mènta pèssè bân. Mon tadâ' ta' èberri' ko', Bu. Ibu nèka rata-rata tidak pernah ada dendam ke anak. Ada. Ta' iyâ? Mon ka manto. Hah? Mon ka manto, iyâ. Kèng mon ka ana', enjâ'. Mon manto. Apa polè pas teppa' ka pèlèyan pottrana jhâ' ta' èsetuju dâri awal. Musibah. Kiamat bân arè. Pangoca' ka pottrana, "Wa' abâs. Wa' lakèna wa' abâs. Pèlèna bâ'na wa' abâs." Jhâ' sakèng èterro embu' bâ'na, dhu, la dhâddhi bu' kalèbun. Bilâna èpènta kalèbun. Patandhâ. Huh, jhâ' anu bân la dhâddhi rajina Kè Musleh. Siah! Ghâllu ra ghâllu. Iyâ, bân ta' endâ', adâ' angar bâ'na. Jhâ' anu dhâddhi rajina Kè Musleh. Jhâ' ghun anu rè, ghun umpama-umpama rowa. Ghâllu ra ghâllu. Oh, pandi' jârèya bâ'na. Adâ', bân. Ghuru langghâr ta' ghuru langghâr, yâ. Jhâ' anu bân dhâddhi binèn penceramah. Siah. Adhu, la mamo. Ollè sabbhâr, ko'. Ghi' bhuru la pelengngen. Aghâjâ' ternyata morok nèka dhâddhi tamba ternyata. Dhâddhi tamba. Arè seggher polè la. Tao dâ' pa' ka mobil marèn rengkeng polè. Adhu, ya Allah. Jhâ' ghi' sehat, ah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi dhân kaulâ sareng para panjhennengngan è dhâlem kaodi'ân rè sabbhân arè ka'dinto, kita berharap bahwa kita menjadi orang baik, ya. Bân malar moghâ dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Malar moghâ ghi' ta' ècabut kakencengngan alako ibadah. Ta' ècabut kakencengngan alako kabhâghusân. Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan, èngghi? Karowa, "Igtanim khamsan ala khamsin," no, pasèpa' ongghu. Jadi, perhatikan lima sebelum datangnya yang lima, kan niku. Sehat sebelum gering, ngodâ sebelum towa. Enga' gini. Odi' sebelum matè. Mompong soghi, mèyan pabânnya' sedekah. Tabur. Sèbuwân. Matèmbhâng ta' sedekah. Sèbuwân. Otabâ 5.000. Bâdâ bâk rajâ Diponegoro. Makana Diponegoro na' kènèng ponompa' jhârân. Kan Diponegoro nompa' jhârân. Otabâ orèng jhâlâ ka'dinto pas makalowar atosan. Ya, apa? Insyaallah jadi, Bang. Insyaallah. Nangghâ' molod sè hadir nga' malem mangkèn, bârâmpa èbu, ro. Jhâ' dhusa possa, na' possa. Angghep 3.000, bherri' satosan. Geng mon bâdâ nga' rèyan lè, kè', pakellar ka kennengnganna. Mara, bâdâ masjid, nèng. Makè nyar-anyar orèng atarawè pas berri' pèssè. Mon ta' possa, iyâ. Ta' kabuwâ jâ. Palèng maghrib la dâpa' la. Bhender, bhender, bhender. Bâdâ, bâdâ. Ta' kabuwâ, iyâ. Sakalèyan. Tadâ' polè. Maning sakalèyan. Oh, bâdâ kabhâr. Hah? Nyèlèp, nyèlèp. Can samalem ro nyèlèp. Berarti rè samalem bâdâ rè. Dhâddhi ko' mon apidato noro' kabbhi rè. Insyaallah, tarètanna dhunnya akhèrat mèyan rè pon. Iyâ pola sapa tao, pas jhudhu bân ko' lagghu' è akhèrat. Sè ngoca' amin. Dhâddhi, satosan, Pak. Wuh, bânnya' rèng atarawè, Pak. Lagi. Arapa? Oh, nabâng mon bâdâ atosna jârèya, Pak. Mon wae telpon, pengumuman. Dâ' sadhâjâ masyarakat sè amakmum ka Masjid Ar-Rahmah. Dhuhur 20. Asar 20. Maghrib 10. Isya 50. Sobbhu 100. Pangoca', sobbhu wae kana. Ta' maju. Ta' maju. Makè pas ngoca', tahajjud 300. Makè du katondu. Èngghi, èngghi, bhender èngghi. Gara-gara apa, deh? Sip. Semua diukur dengan UUD. UUD. Ujung-ujungnya duwè'. Al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus mampus. Uang itu menghidupkan, menggairahkan jiwa. Tidak ada uang, mampus. Can sapa? Yâ, bânnya' rèng ta' andi' pèssè odi'. Kèng ghun pèkkèrra sè ta' odi'. Mon orèng nyabâna odi', pèkkèrra sompek. Èngghi, ruwet, mama ruwet. Tapè dâ' masalah, nèng. He, mon mènta sajâ kèng dâ' iyâ, ro, jhâ' bisa, ro. È dimma nemmo duwâ' nga' rèya? Abdhina terro roko', ding. Kan bhidhâ ta' osa neggu' pèssè. Abdhina terro roko', ding. Korè. Adâ', Pak. Ta' andi' roko' polè. Abdhina ajhâlânna mobil Ribbon, ding. Oke, Pak. Ta' andi' polè, jâ. Nyaman, è dimma nemmo jârèya? Para' ghilâ korè la. Bâdâ orèng jâ pon amèmpè maso' sowarghâ. Carètana Habib Jamal bin Toha, Malang, maso' sowarghâ. Mènta apa bâ'na? Soto, ding. Makan. Peddhis. Peddhis, yâ? Èngghi. Mènta apa bâ'na polè ngènoma? Es teh, ding. Pagghun ros-rosan colo'na. Adâ' roko', yâ. Mènta apa? Dji Samsu, ding. Adâ' korèn. È kamma korèn, kok. È sowarghâ adâ' apoy. Mon tar ka apoy, tar ka naraka. Apa? Dhâddhi pong-pong ghi' ta' maso', patobu mayu. Otabâ ambu sakalè. Ambu, orowan. Habib Jamal bâdâ carèta. Jâ pon bâdâ sala sèttong Habib di Yaman ka'dinto, dâri bâji'ân ka bhâko, èobbhur kabbhi. Ladang-ladang. Pas tapangghi bân katoronan neng Indonesia, ta' rèng aroko', yâ. "Bib, antum kok merokok, Bib?" Jaddukum, Beb, dulu tembakau itu di sana dibakar, Beb. Adhâbu, can. Mbah saya itu dulu banyak uangnya, kan tembakaunya langsung dibakar. Saya ndak punya uang, saya punya uang sedikit. Jadi saya bakar sedikit demi sedikit. Cerdas orèng rè, can ghulâ. Dhâddhi mon emba rèng soghi, ghâbâr kabbhi, Pak. Engko' rèng ta' soghi, dinè nyobâr ghântong sèttong. Ghulâ onèng aroko' èpangghi kèyaè. Aroko'? Èngghi. Yâ, tèngkan ta' arapa, jâ'. Sètan tako' lè, kan aroko' lè. Masa ka'dinto? Dhu jâ' apoy ceppaè. Kèyaè jâ' ta' kasokan ka roko' sakarbu, Pak, yâ, kèyaè. Ngètek ghulâ, Pak. Iyâ, bhender-bhender, Pak. Èdingngaghi, èdingngaghi. Saya dulu merokok. Tapi ketika saya melihat bungkus rokok ada tulisan merokok itu akan menyebabkan penyakit jantung, akhirnya saya tutup, tidak melihat tulisan itu lagi. Èsangghu ambu. Patolèsanna sè ta' èbâca. Oh, arè cerdasan polè rè. Jâ' mon rèng Indonesia ta' iyâ. Polè rèng Madhurâ, Madhurâ dilawan. Jâ' dilarang kencing di sini, ngallè ka di sana. È dimma nemmonè bân orèng ajhuwâl bensin, è adâ'na pom bensin, mon bânnè rèng Madhurâ. È dinna', è dinna' pom bensin, è dinna' ngècèr bensin. Ma' bisa. Jâ' dinna' pom. Sanè tanya'aghi, "Apa dâremma jâ' jârèya pom, bâ'na ma' ajhuwâl è dinna'?" Mon tang bâgiyân, pagghun tang bâgiyân, ta' kèra dâssa. Arè kayakinna ma' tao. Kan mangkana sampè' bâdâ istilah bahwa orang Madura itu kalau berbisnis selalu berada di depan orang yang lain. Iyâ, jâ' nèng ta' berada di depan, jâ' bâdâ è adâ'na orèng malolo kan. È adâ'na tokona orèng. Aduh, ya Allah. Kèng tapè Madhurâ nè barokah ta' ghi, Pak, ghi? Mon enga' ka Madhurâ, cora' ta' ngakan rèng Madhurâ. Jâ' lakona ta' lako. Ju'-toju' ghi' pi-kopiyan ghu-lagghu. Nèng è bârung la dâi. Kopi. Alako apa jâ' ta' lako? Ghun nèko, bârâmma Jokowi? Ah, kabbhi. Ta' sèpa' jâ. Presiden ongghun bânnè dâi. Dâi. Para' satengnga arè sè nonggui kopi. Bilâ sè alako? Sè ta' alako. Tapè ngakan. Roma bânnè roma tabing, roma tembok ghedhu. Lèri rèng Madhurâ. Oh, hebat. Sèko' kan nyarè rèng Madhurâ. Sèko'. Sèko' ngèdhing kabhâr can mon lambâ' bân dempo abang rèng binè', rèng binè' man-ka'man, èrassai paraban kabbhi. Sè ta' èkennèng rèng Madhurâ, ghun. Kan asli Madhurâ. Engko' ghulâ penasaran. Nyarè, ma' ongghuwân ongghu. Siap. Arè nyamana pidato jân-ojânan, ya. Puisi udan-udan. Dikala risit-risit tak pati raja. Aku limpu. Aku lesu. Sapa sè ngarang, wè? Ma' lesu gini. Tapè lebur. Tapè ghulâ mator. Ghulâ mator ka panjhennengngan sadhâjâ ghi. Ayo, mangkèn, kalau bisa, kalau bisa, jauhi lima hal yang bisa membuat kita tidak baik. Sanggup? Siap? Ber-youtuber, oleh iyâ, ghi abit, ghi. Iyâ, sapa ngoca' sobbhu? Bâri', ghi, sini. Lompa', ghi. Gosip. Iyâ, ghi. Ghulâ ghering. Sampèyan jhâ' anu-anu, jhâ'. Dâ' jârèya. Jhâ' la perjanjian dâri awal, bân mon lo ingkar janji, bân. Tidak seperti merpati yang tidak pernah ingkar janji. Iyâ, mana? Ada ini lagi. Satu, orang itu akan menjadi jelek jika dia tidak mau belajar dan terlalu merasa puas terhadap kebodohannya. Al-qana'atu bil jahl. Coba deh. Makè abhâjâng salbut. Salbut, salbut. Maca tahlil mon ta' tao ka èlmona sangghu nyaman deh. Èyatorra tahlil kè, èngghi. Ngèrèng tahlil ka'dinto kabidhin kalabân pamaosan Fatihah. Fatihah atorraghi partama dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' cè' tèngghina kè Fatihah kè. Bârâmma biyasana? Biyasana ka Kanjeng Nabi binè bâ Allah Fatihah kè. Dâ' macan makaèna. Sapa sè adhâbu Fatihah? Ya Allah, kè. Iyâ, bâbâli ka sè andi' ghâllu. Du'um bâ ka sè laèn. Arè nyaman justifikasi. Paham? Abu, nyombhâjângaghi mayyit pas aruku'. Jhâ' biyasana pakalè takbiran pas aruku'. Kèjhâ' posang makè makmum. Aè, solat jenazah anyar rè kana'. Ètanya'aghi, "Arapa, yâ?" Rajâ dhusa ka'dinto. Dhâddhi kan osa aruku'in. Mon mayyit biyasa ta' osa aruku'in, jhâ' rèng ta' patè rajâ dhusa, mon nèka kèng rajâ dhusa. Bu Nawas lambângnga jârèya. Èngghi carètana Bu Nawas. Èroko'in. Padahal kèng ta' tao. Padâ bân tokang pidato ta' tao. Para hadirin, èbhu-èbhu hadirah, panjhennengngan onèng ka èssèna pidato sè èpidatowaghi ghulâ malem arè mangkèn? Ta' onèng. Yâ, kita èkabâlâ. Karna sampèyan ta' onèng, ghulâ ta' pidatowa bân rèng ta' onèng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Ta' pidato bârâmma. Pas orèng pas ngoca', "Onjhâng polè." Ngoca' apa? La kabâlâ tao. Sampèyan onèng, para bapa', para èbhu, pidato ghulâ? Onèng. Berhubung la onèng kabbhi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Kalèbunna pas ngoca', "Onjhâng polè," jârèya. Engko' sè nangghung cabisna. Mon atanya polè, Pa' Bun, lakè'an kabâlâ tao, binè'an kabâlâ ta' tao. Mèlè posang lora jârèya. Para bapa', para èbhu. Sampèyan onèng sè pidato ghulâ mangkèn? Lakè'an ngoca', "Onèng." Binè'an ngoca', "Ta' onèng." Binè'an sè ta' onèng, bâlâi lakè'an sè onèng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Arèya nèng mon ta' andi' èlmo. Beuh, kodhu tao, sampèyan. Bi-kabbhi bâdâ èlmo. Makè nokangè, mon ta' tao. Musleh. Soro nokangè, soro aghâbây roma. Dhâddhi kandhâng. Ta' tao. Ghulâ soro aghâbây jhâjhân. Oh, ta' bisa jhâ' mon soro ngakan jhâjhân. Ah, iyâ. Binè'an anapa mon èberri' jhâjhân, ghuru ma' ta' ghellem èkakan, ma' èbahas. Jhâ' tokang ghâbây. Kanjât malarat nyokor tokang cokor. Rèng tokang cokor, ècokor. Pangoca', "Bâ, bâ, bâ, ma' dâ' iyâ jârèya. Bânnè dâ' iyâ, kok. Bilâ sè marèya?" Mangkana pegawai nèka, pejabat itu jangan terlalu pinter. Bâdâ sè pènter bhâi sèttong sebagai konseptor, sè laèn orang kerja. Mon pas pènter kabbhi bilâ marè? Lakèna empèyan alèm, empèyan alèm, ta' kèra dhâddhi, jhâ'. Kadhi ponapa nèka, Bi? Ano kabhâr nèka, ano, Bi? Mon can kètab, mon can ghulâ, Bi, bânnè, bilâ rè sè andi' ana' rè? Masul masail, Pak. Masul masail, Pak. Ta' bisa, jhâ'. Mangkana jhâ' ter-pènter andi' binè, sabisa, Pak. Iyâ, jhâ' budhuna, rèpot kèya. Anu, ro, dheng-seddheng, ro, bhâi la. Yâ, pokokna dâ' iyâ, jhâ' nyarè sè cè' raddhinna. Seksek. Ghân beddhân bârâmpa. Pembersih bârâmpa. Penyegar bârâmpa. Ruh, ghi' laèn pembalut. Bâh, ta' iyâ. Anyama apa, rowa? Rotè dâ' iyâ. Bu, berrâ', berrâ'. Ghi' kalambhina. Kalambhi mon rèng raddhin mènta sè branded. Sè bermerek. Mon ta' andi' pèssè, branded didit. Kredit, Pak. Sè lakè' ta' ètemmo, jâ'. Sarong apa ghun sarong sabbhâr? Gajah duduk ta' jâgâ sakalè. Iyâ, cocok, yâ, Pak. Gajah duduk ta' jâgâ sakalè. Aduh, mon sè binè' nèng, jâ' rèya, jâ' wah tin-raddhin dâ' iyâ. Duh, kajâ' padâ jilbab sè apotongan alè'-palè'. Ceri. Beri' bros dinana. Dhâddhi mangkat bâk mèrèng sakalè. Bâdâ sè sengka'an, la ta' patè mèkkèr, sè loduwaghi, wah. Ngabu ibu. La ta' èjhâb. Makè obu' la kalowar, la ta'. Bâdâ sè è dinana ghi' èberri' panètè. Ta' mèrè ka bun-embunna lontong. Bâdâ sè ghâridhu. Ngoca' ka sè lakè', "È dimma jhârum pentol?" Padahal jhârum pentol bâdâ è bibir. Sè lakè' pas ngoca', "È bibir jârèya." Sè lakè' kalambhina tako' ka bhumè. Caliker. Ker, ker. Songko' sè asal celleng konèng, wah. Duh, ya Allah. Roko'na pakalowar. Pa'-lopa'. Lanjhâng. Sanè solat, tot, tot, tot. Pas ngoca'. Pas ngoca' dhiyâ, "Patennang bâdâ Allah." Siap. Kan bâdâ rèya. Aroko' dhiyâ. Orèng sè la lakèro aroko' pas bâdâ tolèna, "Patennang bâdâ Allah." Can ngomong, cè' lebur rè can ghuru. "Patennang bâdâ Allah." Orèng katarowa nèng sè cè' tennang, ah. Roko' ngebbul. Ngokos nè. Mon jhâ' sakèng tembus bân pèng-kopèng, insyaallah. Ngokos bân pèng-kopèng. Nèka orèng tennang begitu, gitu ya? Ya, hah? Al-qana'atu bil jahl. Ajhâr, ajhâr. Ajhâr di kamma kè, maksudnya jhâ' ghulâ la towa. Ya, jhâ' maso' PAUD polè. Arapa maksudnya? Teppo' rukun iman. La towa rowa ghi' teppo' rukun iman. Ta' lebur, jhâ'. Mangkè rengngè' buru. Ajhâr dâ' remma. Bâdâ muslimatan noro', bâdâ pangajiân noro', betul? Ngari-bâri nè kanto bâdâ pangajiân Kè Kholil Yasin. Noro', sèpa' ro', lebur ko' ka Kè Kholil Yasin. Sowarana nyaman. Huh, alèm ro'. Alèm, sowarana nyaman. Èngghun korang nempo. Nah, jârèya, anu, kalemahanna. Mon Musleh, lempo, sowara ta' nyaman. Dhâddhi orèng rè bâdâ min plus. Bâdâ kelebihan, bâdâ kekurangan. Kan, dâ' iyâ, Kè? Iyâ, iyâ. Pon, panèka, sampèyan bâdâ pangajiânna Kè Fauzan. Bâdâ pangajiânna Kè Ali Rifki. Entar, pangaji. Malè alèm, ya. Malè ngèdhing kabhâr. Jhâ' bâdâ apa. Malè tao. Kaulâ ta' ngartè sakalè, Kè, makè kèyaè sè nerrangaghi, makè ka empèyan, Kè Musleh, kaulâ ta' ngartè, ghun lebur con-locon, Kè Musleh. Empèyan aghellâ', kaulâ aghellâ', Kè Musleh. Ghun empèyan sè kalebur bân kaulâ, kaulâ pas ta' enga' ka otang mon pangajiân ka empèyan. Bagus, bagus. Berarti napa? Berarti empèyan sabbhâr ècapo' pangajiânna kaulâ. Ollè ghânjhârân? Ollè. Makè ta' ngartè? Padâ. Ngèdhâ. Sèpa'. Jâgâi dhâggi' san la mamolèya rowa. Ngoca', "Malèng, malèng," dâ. Ini. Kan dâ' iyâ, malèng. Ollè bâdâ sè ghâbây ko'-tako' bân orèng. Dârâ. Mon bâdâ è pasar, dârâ, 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 dârâ. Apèsa kabbhi, Pak. Dhâddhi artèna cako' bâdâ dârâ, ma' tadâ' bâdâ bhâi. Pon, ka'dinto. Ollè ghânjhârân. Ollè. Napa ghânjhârânna? Padâ bân sè ta' ngèdhâ. Bilâ sè ta' ngèdhâ ollè 1000, 1000 kèya. Bilâ sè ta' ngèdhâ ka'dinto para rabu, padâ bân alabân orèng 1000, padâ kèya. Ma' nyaman, mellang. Mon sè nèka tèdungnga kabbhi, mayu mangkè ko' tèdungnga kèya. Iyâ, orèng èpabân ta' bi-kadhibi. Ghulâ nèka tangar sampèyan nèka tegger, polana sampèyan tegger mangkèn. Ngabâs sampèyan ghulâ teng-ghânteng arèya. Duh, bânnè la kana. Nis-manis rowa bân jârèya. Inner beauty-nya kuat. Berwibawa dan bersahaja. Bânnè, kok. Wah, roko' polè, la. Hebat, kan? Sè binè'an, din-raddhin. Makè la towa, raddhin. Jhâ' rèng binè', dimma bâdâ rèng binè' jhubâ'? La raddhin kabbhi. Raddhin kabbhi, sampèyan. Raddhin, raddhin. Tenang, padâ raddhin. Ghulâ kèro, ghi. Mellang, jhâ' la towa. Mon ghi' towa, la towa nèka ghi' tanyèng, bânnè towa nyaman. Waduh. Ella dina bâjân towa, kèro, kèro. Nah, ghulâ para', pon. Sampèyan para' kèya. Jadi, la, lebu tana. Iyâ, jhâ' asal dâri tana. Dhu kamma ta' molè ka tana. Sampèyan lagghu'-lagghu' mon matè mènta ghâbâyyaghi villa. Iyâ. Apa? Èsango'na tangko' mè' lè-mellèya. Dimma bâdâ tukun rèng matè? Iyâ. Ghulâ bân sampèyan nèka para rabu, mon padâ matèna, ghellâ' non, padâ matèna. Ghi' kala ka bârâkkai. Bârâkkai ro mon matè. Pakerrèng, panganyap, matana bherri' lèker, èjhuwâl, panjur. Coba Musleh matè. Kèbâ ka pasar. Jhuwâl. Arè Kè Musleh sè apidato, buru kabbhi orèng mana. Mara jâgâ maghâghâ, padâ ta' ètemmo dâ' roma jâ. Musleh nèka sè mangkèn nèka èarghâi bân sampèyan, polana ghi' nyabâ ghi' cekka'. Mon matè, oh, bhendhem ka bâbâ. Mon ghi' buru kajâ orèng asalaman rebbhân. Iyâ, polana kok ghi' odi'. Mon matè adâ' bânnè salaman, èdâ'-tèdâ' la Musleh. Yâ, masa' ngangghuy tanang, bilâ sè marèya? Ngoburraghi ngangghuy tanang. Adâ' tèdâ'. Ollè rekas tarpet. Makè binèna sè ngoca' cinta sakonyong-konyong kodher. Ta' kèra noro', yâ, dhu apa? Dhu, pret. Kadhibi' lem kobhurân, dhu kancana sakalè. Pas malaèkat pas dhâteng, "Man rabbuka?" Ta' tao jâ' engko' kèyaè jâ'. Adâ' kèyaè lem kobhur, dâ'. Mala pola. Adâ', "Man rabbuka?" Pas ta' bisa jâwâb. "Apa?" Èpèntong. Ngangghuy mitroko. Pettèlla malaèkat nèka jâ' èpon bilâ èpèntongngaghi saran polè. Èseddhingngaghi ka ghunong, langsung ancor. Apa polè èseddhingngaghi ka ghulâ bân sampèyan? Ngedhok, wah. Lobâr, wah. Bi' sampèyan ètahlillaghi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. È bâbâ lancor. La ilaha illallah. Ijâ ta' ngèdhing kabhâr. Kamma, Bu? Jhukemmi. Molèya ngara. Ah, kopo kabbhi. Apa kemmi kadhu? Toju' awa'na. Terros semma' angara. Alhamdulillah. Ta' èkennalè. Ya Allah, iyâ engko'. Aro syuting, ro tang binè dhâggi' tako' èsangghu rèng binè raddhin. Mellè temmo jâ' la towa. Ko' ta' èsapa dhâggi'. Hancur hatiku. Sakutnya tuh di sini. Mari dingngaghi. Dhâddhi, lebur pidato. Ma' bherres kok kan. San la toron, komat polè, marè. Pola nèng attas malolo. Pon, sè nomer dua. Sè dhâddhiyân manossa nèka jhubâ', wal hirsu 'alad dunya, tama' ka dhunnya. Mon soghi, mèyan èdu'aaghi bi' kaulâ, dhâr soghiyâ. Mandhâr soghiyâ. Soghi arta. Soghi atè. Soghi iman. Soghi barokah. Mustajib lana, mustajib lana, mustajib lana. Amin. Lagghu', wah, arèsan ngennèng kabbhi. Ngennèng, wah, kabbhi. Karè sè majâr. Repot kèya. Posang orèng rè kenyataan, yu. Tadâ' onjhângan, lesso kèya. Onjhângan malolo lesso. Dhâddhi adâ' sè nyaman, jâ' kan. Ta' andi' lakè, jablay. Andi' lakè, atokar malolo. Tadâ' sè seddheng, dâ'. Bhender. Soro jâ' syuting ka YouTuber. Ta' dâpa' jâ', dâ'. Ta' dâpa'. Ta' èsoro, èsoro syuting. Ko' dâlâ ta' nemmo bahan sapidato. Polana èrekkam. Jhâreng kodhu abâ-obâ, kan nèser mon ta' èobâ. Pon, dhâddhi nga' nèka. Orèng rè posang kabbhi. Dhâddhi sè saè dâ' remma, jhâ' sang-posang. Nikmat tertinggi itu apa? Bebas. Nikmat tertinggi itu adalah bebas. Hurriyah, freedom. Bebas. Mau berbuat apa saja, ta' kèr-pèkkèran ka orèng. Sè penting jhâ' Allah ta' sala, lalakonè. Itu hebat. Kan bâdâ rèng helap-helap jâdâ, bro. Mangkèla toron. Orèng abhânta orèng, helap, bebas. Nikmat. Mon ta' bebas ghi' kèr-pèkkèran, alako rè ghi' rèk-lèrèkan. Bâ' iyâ bâs orèng. Sok-sok jaga image, lho. Sok-sok jaga image. Iyâ, jaim, jaim. Anu ro dâ' iyâ, mèsem dâ', padahal atèna ro buru-buru. Iyâ, aro orang bermuka dua kadhâng. Empèyan soghi atorèn. Kèng soghina sampèyan malar moghâ soghi salamet. Empèyan sè ngator dhunnya, bânnè sampèyan sè èator dhunnya. Bâjâna abhâjâng, abhâjâng, bâjâna entar pangajiân, entar pangajiân, bânnè ghun rèkong urusan dhunnya malolo. Sabâb orèng rèkong urusan dhunnya ka'dinto 24 jam ta' cokop, mokka' toko sampè' 24 jam. Ta' tèdung sakalè, gara-gara bâjâna tèdung, tèdung. Bâjâna lockdown, lockdown. Bâjâna smackdown, smackdown. Bâjâna ngakan, ngakan. Wis la, bâjâna mokka', mokka', mon parlo, jhâ' bukka' tokona mon ta' ghellâ' marè bhâjâng duha. Hebat, kan? Kaulâ onèng nyongngo' bâdâ bârung mapan nyaman. Ka'dinto bân bar solat, anu, Pak. "Mohon maaf, Pak, ya, masih belum bisa dilayani karena masih sholat." Huh, ghâghâ' kana'. Ko' terro dâ' iyâ, ko'. Kèng ta' tao sè amassa' kè. Terro ghulâ andi' kuliner gitu ya, usaha kuliner, tapè kèng ta' tao sè amassa' aja. Ghulâ ta' andi' bakat polana. Ghun bakat apidato. Kèng pas nèroè dâ' nèka, sholat berjamaah bersama. Padâ ghulâ ghi' compo. Merintis sholat berjamaah subuh, bâdâ pangajiânna, sampè' duha. Sudah berapa tahun? Alhamdulillah, mangkèn anggotana ampon sampè' 400, 500. Subuh, è compo. Wah, banyak. Asal bi' ghulâ cara merintisnya begini. Bi' ghulâ ghâbây promosi, bong-sombong nè'-sakonè' ro kèng demi malèna jhâ' ka aghâma, deh. Empiyan ngonjhânga ghulâ 2 taon belum tanto bisa. Si bâdâ iyâ ro, anu ro, bakso, anu ro, col-ocol sakonè'. Kadhâng 3 taon ta' bisa, den. Polè molodhân, kan. Kèng empiyan mon noro' pangajiânna ghulâ subuh bân arè. Sala gratis. Mon bilân bi' ghulâ, èsadhiyâ'aghi ring-ghuring, wè. Iyâ, anu ro, pisang goreng, apa deh, tapai ghuring bi' ghulâ. Pokok bâdâ apa ghuring, kok la bânnè ghulâ jhâ' ghuring. Bâghi bi' ghulâ. Roko' sè èberri' tuan rumah, bâghi bi' ghulâ. Pèssè nèka. Dhâddhi, pèssè nèka, pon. Kètab mellèyaghi bi' ghulâ. Oh, korang bârâmpa jârèya. Kètab mellèyaghi, kèyaèna gratis, ghi' èberri' ring-ghuring, ghi' èberri' roko'. Asal anggotana 70, langsung, Pak, 70. Dâ' budi, anu, noro', noro', noro'. Dhâddhi carana dâ' remma. Bhâjâng sobbhu, maca rotib Attos. Marè rotib Attos, rotib Syaikhona Kholil. Marè rotib Syaikhona Kholil, ghulâ morok. Morok, adhânte' duha. Duha, imamè bi' ghulâ. Ghuy berjamaah. È kamma bâdâ duha berjamaah? Ollè kèng ta' ollè ghânjhârân berjamaah. Niyat ngajhârin ka orèng. È kamma ollè dalil mèyan? Bughyatul Mustarsyidin, bâdâ. Orèng mèlè istiqomah. Kèng ta' jahar ghulâ. Ta' jahar, bhunten. Ta' paranyèng sowara. Allahu Akbar. Ghun dâ' iyâ sè paranyèng. Padâ bân bhâjâng dhuhur. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Du'a ghulâ, Pak. Kan è budi bisa bhâi ta' toman bhâjângan duha, ta' toka du'an duha. Kan engko' sè mimpin. Marè sanèka, pas mimpin bân ghulâ, sallallahu, sè ghulâ. Jhâjhân bisa. Mon bâdâ Senin, Senin bâdâ jhâjhânna. Enga' ghellâ' bâdâ jhâjhân. Jadi, sallallahu ala, sampai jhâjhân aja. Sampai ngakan. Marè sanèka, "Allahumma shalli ala Muhammad." Kalowar ngènom kopi kok rokokan, mabendhes. Tanpa terasa mereka itu haji umroh setiap hari. Betul. Jadi, sholat berjamaah subuh, ta' toron sampai duha, pas sholat sunat duha. Atau pas sholat sunat isyraq. Padâ bân ollè ghânjhârân haji umroh samporna, samporna, samporna. Gratis, ta' kèra ghâggâr, karena bânnè pesawat. Ta' osa pot-repot embiyan sè atowabhâ, ternyata ampon ollè ghânjhârân haji umroh samporna. Wuh, benar. Kodhu sanèka, sampai tis-rintis kan ini sakonè'. Èngghi. Lè bârâmpa? 56, karè 4 mennit. Jhânjhina ghi' buru. Sajjhâm, Bu'. Engko' ghering. Iyâ, bân polana ta' ghering. Kok palèng cermet kok mon. Tapè ngajhi, yâ. Tapè kèyaèna ghighir. Sè nomer tello', wasyuhhu bil fadli. Orèng panèka jhâuwin cerrit. Cerrit. Dhâddhi, mon andi' kalebbiyan, cerrè'. Syuhhu, cerrè'. Cerrè' nèka molaè ghi' kènè'. Kèng sè la towa pagghun cerrè', ro nyaman syuhhun mutha', cerrè' sè ro'-toro'. Ta' lem ambu. Ta' lem sadar. Sènga' mon rèng cerrè', ya Allah, makè copana locot acora' kèng è rakowa polè. Adhu, dhu jhâ' nasè' nèng, dâlâ èpadhâddhi cangkaro. Cangkaron ghi' juwân. Bocah ghellâ' bâ'en rèya. Arapa nasè' ro mon bâdâ, jhâ' rèng rowa bânnya' orèng lapar, ghâ tatangghâna bâgi. Iyâ jhâ' berri' nasè' malolo. Nabi Muhammad nè mon aghâbây kowa, èpabânnya'an aèngnga, polana èbâgi ka tatangghâ, polana jhâ' ta' andi'. Mon empèyan jhâ' pabânnya'an aèngnga. Jhuko'en pabânnya', bâgi ka tatangghâ, malè padâ mèlo. Empèyan mon dhi'-andhi' tatangghâ pamèlo kaadâ', polana empèyan mon ghering tatangghâ sè alonca' kaadâ'. Empèyan mon akorban, dhâghingnga tatangghâ pamèlo kaadâ', jhâ' ghun pangèdhing bâuna dârâna. Betul? Jhâ' ngaddheng pas lonca' ka jhâuna. Mangkana maaf, maaf, maaf. Naqlu zakah. Zakat èobâ èyallè, empèyan zakat fitrah, ta' ènggi? Zakat fitrah empèyan è kanto. Empèyan merantau bâdâ è Jakarta. Zakat fitrana pas ro zakat è Madhurâ. Ella, zakat fitrah neng Jakarta, polana odi'na bâdâ è Jakarta. Jelas? Naqlu nèka ella. Jhâ' lè-anlè. Itu yang bisa menikmati adalah tetangga kita. Bukan orang luar, gitu loh. Kèng mon jhâ' sa'-bisa'a bâdâ tatangghâ sè semma' kèng bâlâ, ghânèka pakadâ'. Anapa? Karena ghânèka ollè ghânjhârân duwâ'. Sèttong, ghânjhârân sedekah. Duwâ', ghânjhârân silaturahmi. Ènggi kaprana mon ka la-bâlâ moso, mon ka orèng atarètan. Biyasalah. Ih, bânnya', bânnya', bânnya'. Mon ta' bânnya' èkabâlâ. È Darmis ta' bâdâ? È Jalak bâdâ? Bânnya' makè roma padâ. Mala kadhâng mon atokar bân tarètan, bânnè ghun abâ' malolo sè pas atokar, terros ka pottrana èajhâri. Jhâ' nèngghuwân TV ma' bârâ'. Hah? Bâdâ kèya. Jhâ' ma' possa' dinna' rèya. Ma' pas kabbhi bâdâ. Bhender? Jangan begitu. Anak-anak kita itu tidak tahu apa-apa. Mereka itu tulus loh, Pak. Mereka itu orangnya jujur. Ketika jujur, jangan diajari mereka itu berbohong. Molaè ghi' kènè' èajhâri bohong, ghu' lagghu' san la towa pagghun bohong. Ghu' lagghu' mon èberri' pèssè ta' kèra èbâjâr jhâ' SPP-na. Jhâ' molaè ghi' jhâ' èajhâri lècèk. Marè kabâjâr, Cong. Marè, Pak. Bilâ? Ghân èberri' marè, Pak. Ternyata ollè samènggu bâdâ soran dâteng. Ternyata pottrana ghi' ta' majâr. Ya, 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 ya. Yo. Marè bâjâr. Marè, Pak. Bilâ? Ghân langsung bhâi bâjâr bi' ghulâ. Ko' ma' ollè sorat rèya? Apa kèng sè aghâbây ngèddhâ? Pangètèk. Ngètèk. Jhâ' nondhu'. Adhângnga. Adhângnga ngabâs matana. Nondhu' polè. Can ma' posang dâ' iyâ, Pa'. Yâ, ma' ta' posang, pan jhâ' sè nyarè pèssè polè, la tadâ'. Ibu Udin. Èngghi bâdâ emma, Cong, pèssè, Cong, sè 400, Cong. Patadâ'. Ghâbâyâ. Mellè kopi. Dimma bâdâ kopi 400 èbu? Pas ngoca', "Oh, sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, sampèyan. Mangkèn bâdâ dalgona apa rowa, Pak? Mangkèn bâdâ kopi cem-macem rowa, Pak." Larang, Pak, bâdâ sè 15 èbu, Pak. Ih, can pan. Dimma bâdâ jârèya? Sumenep, Pak. Ayo kok norok. Lè' kaloppaè ka pèssèna sè ghighir ghellâ'. Teppa' keppa' apa? Konè bâdâ iyâ sè konè la goyah, tidak teguh pendirian. Ollè bâdâ anu, bân kok ngèdhing kabhâr apa acaran gua? Enten. Ngako enjâ', bân. Pergemman, Pak. Èlang lèng-pèlèngnga jârèya, bân. Puh, lèng-pèlèngan bhâi èlang. Iyâ, Pak. Rèng dimma, Cong? Rèng Jhâlâ. È dimma? Iyâ, dâjâna masjid. Arowa berarti. Yâ tao jhâ' andi' ana' binè' bân jhâ'. Pangot. Adâ' emma'. Jhâ' omma towa, bân. Ko' eppa' lambâ' abhâkalna dâ' saburung. Tako' teppa' ka ana', pentong bi' ngomong. Kau jangan membuka luka yang lama. Can ana', oh, berarti Pa' rè ta' move on, ghi. Ya! Pangoca' sè, Pa', apa, Cong? Move on. Apa move on jârèya? Ghi' ta' kaloppaè ro, Pa'. Ta' bisa, jhâ', Na'. Jhâ' cinta pertama, jârèya. Kèng emban rè ta' setuju. Pa' ollè embu'en rè kowe. Ko' ta' cinta asal, Cong, ka embu'en rè, Cong. Yâ kèng embu'en pèlak ka engko'. Arè, andi' ana' pètto'. Jadi ternyata memang orang itu akan jatuh hati bila apa? Berhutang jasa. Al-insan abdul ihsan. Manusia itu akan mengabdi kepada orang siapa saja yang pernah memberikan kebaikan kepadanya. Betul? Sampèyan terro tao apa? Èberri'na bhuktè bi' ghulâ ghi. Wahai para wanita, jawab pertanyaanku secara jujur. Bila kau jujur, aku akan melanjutkan. Bila tidak jujur, aku mau pulang. Buat apa aku berbicara kepada orang yang tidak jujur? Wahai para wanita. Acora kèng la serius ro, yâ. Padahal aghâjâ'. Kèng ongghuwân, padâ dhingngaghi. Yâ, Pak, lèkèn, Pak. Mon lakèna sampèyan atokar bân tarètanna sampèyan. Sè èbhilâ tarètanna sampèyan napa lakèna sampèyan? Paham? Coba polè, lebih ekstrim ini. Lebih ekstrim. Si. Ngetek, ngetek. Apa rèya? Apa rèya? Ompama lakèna sampèyan èkamoso bi' ibu'na sampèyan. Sè, lu, nang, berrâ' la, berrâ' la. Berrâ' la. Berrâ', mara, Pak. Kok kan la ngoca' jhâ' ekstrem. Èkamoso bân ibu'na sampèyan. Sampèyan abhilâ ibu'na sampèyan napa lakèna sampèyan? Mara ko' atanya, jujur ko' jujur. Buka. Sampèyan lebbi mèlè lakèna sampèyan napa ibu'na sampèyan? Wah. Alakèya polè. Ya Allah. Ango' mèlè ibu, kaulâ alakèya polè. Ya Allah. Sampèyan ma' cè' pèdè. Alakèya polè. Ya Allah. Lebur, ya. Sampèyan onèng apa saya bertanya begini? Ta' onèng? Anapa ma' bânnya' rèng mèlè lakè? Karena sè sabbhân arè apolong. Ih. Sè ètemmo kabhâghusânna samangkènan, lakèna. Jadi, bahwa manusia itu memang mengabdi kepada orang yang pernah berbuat baik. Betul? Mon sè ngoca' ibu, padâ bhendher, wa. Ngoca' ibu padâ bhendher. Sebab perotangan ka ibu. Iyâ, karena lakèya polè. Rèng kamma, ya. Jhâ' pèdhina rèya ko' sè kèto. Alakèya polè, ghulâ ghi. Mon rèng lakè', buwâng bi' ghulâ binè, ghulâ binè polè, so akal, ding. Mon rèng binè, lakè polè, ghulâ. Iyâ, mon bâdâ mènta, Bu. Sala tadâ' mènta, pas temmo WA ka lakè sè partama. Bârâs bâ'na, yâ. Jhân sè lakè', kasta bâ'na mon satèya. Adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâdâ è budi, adâ' kasta bâdâ è adâ', pagghun kasta bâdâ è budi. Waspadalah. Mangkana nè'-binè' rèya jhâ' pas-trapas mènta'an pèsa ka sè lakè' tako' kasta. Heh, ngoca', "Pamolè ko', pamolè. Ko' molè, molè, ko' molè. Kaulâ ta' sanggup odi' bân bâ'na." Sakè' tang atè, sakè'. Aku bukan boneka buatan Jepang. Aku manusia. Ya masih waras. Pamolè, pamolè. Can sè lakè', "Mayu." Èterraghi ongghu. Rèng seppona pas ngoca', "Apa rè ma' rombongan?" Kerrong ngarapa' kampèyan gini. Kerrong ngarapa' kampèyan gini. Apa mayu pamolè, Cong? Kerrong mènta molè. Ta' pamolè, ngampul ka ghulâ. Toron, pon. Ampon. Bân molèya, Cong. Ma' patè dhunga kanto ghulâ. Yâ, è roma kosong, ghuru. Iyâ, la, na', iyâ, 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 iyâ. Tèghâl pamarè kerrong ghuru gini, Pak. Bân jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Kè peggello-gello. Engko' bânnè pamolè, mon pèsa, ko'. Jhâ' sakènga rèng binè' rèya punya otoritas ketika abhânta pas dhâddhi ongghu apèsa, bânnya' sè locot, Kè. Bânnya', Kè. Arèya hebat Allah. Mangkana, "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna." Rèng lakè' sè bisa menentukan abâli bân ta' abâli. Telak juga itu rèng lakè' sè menentukan, jadi apa tidak. Anapa? Karena rèng lakè' ta' trapas jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Mon bâ'ân. Cermet ko'. Huh, ala kèya polè. Beri judul niku. Ala kèya polè. Kè Musleh ala kèya polè. Ma' la bentuk Kè Musleh. Beri foto orèng binè', jhâ' sapa jhâ', jhâ' ella mon rowa. Nèser dhâggi' viral dhâggi'. Jhâ' sapa dah, jhâ' Lucinta Luna apa bener. Vanessa malolo. Engko' èkoca'è gara-gara Vanessa. Ko' kita marè ghellâ' èkoca' orèng sabarang. Kèyaè ta' ghenna, ta' korang sabarang. Coba Vanessa aja. Duh, lau. Duh, kadang Vanessa. Bâ'en jadi sana. Potong-potong bina kanapa? Alakè polè. Buh, ngarayo mon bâ' rèng binè' sè bisa menentukan. Lah, maghi 200 saarè apèsa, bhudhu ora? Ongghuwân. Jhâ' tarapas rèng binè'. Kèng mon rèng tarapas dâ' lekkas kasta. Bhender? Samènggu la WA. Bârâs na'-kana' èko. Yâ! Aro bânnè atanya na'-kana' no, atanya lakèn. Yâ, maèn co-koco, wa. Rèng binè' cèddhâ iyâ, ro. Maghi lapar, ro, lapar, lèbât è bârungnga bakso, bânnè bâ ngoca', "Mayu, Ka', montoran mellè bakso." "Jhâ'," bâ ngoca'. "Remmè bârung." Iyâ. Adhu, jhâ' kèng tabun, ro, lapar, wa. Bhender? Matapa jhâ' tang dhi' dâ' iyâ kèya. Hah? Puitis? Kèng dâlla ta' ngartè. Memang wanita itu penuh misteri. Hah? Arapa, Jang? Oh, harus peka. Sih, dok. Ma' lebur jhâ' kere. Bâdâ sè alakèya polè. Bâdâ harus peka. Bâdâ sè cokemmè. Oh, jadi harus peka. Dâremma peka. Jhâ' dhâng-kadhâng, arapa lapar? Ten. Tapè dâpa' ka roma langsung maso' ka dâpor. Bâ, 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 bâ. Ca'na ta' lapar. Tao nè. Pangonya, sala polè. Dhu-dhu apa? Sè binè' sè nyè-nganyè. Lakè ta' peka. Adhu, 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 apa? Mon enga' paya, ro padâ ngastètè kèya paya, ompama tèdung, pas, anu, pas langsung, pas, yâ jâgâ bânta, temmo ngerrok sè lakè. Aro pas ngoca', "Pola kèng andi' binè laèn." Yâ, rèng ngèddhel paya. Andi' binè laèn, andi' bân sapa? Cermet ko'. Ma' curhat engko' la. Kèng mon ghulâ pastè ngoca' ka nè-binè, "Bân jhâ' curiga ka engko'." Anapa, Mas? Ta' kèra bâdâ rèng endâ'. Ko' makè nyarè ta' kèra bâdâ rèng endâ'. Ella, ella. Ko' ghun din bân. Buru sabbhâr. Mon ta' dâ' iyâ, pulangkan aku. Mon ta' dâ' iyâ. Bura. Wah, alakèya polè. Sè majhubâ'ân polè kalakowanna, Pak. Warriya'u fil amal. Ako-lako terro alem. Wuh. Kellar terro alem. Dhu jhâ' manossa ta' kèra ngalem kabbhi, jhâ'. Manossa nèka bâdâ muhib, bâdâ mubghid, bâdâ sè lebur, bâdâ sè bâji', la biyasa pon la. Embiyan mangkèn ghulâ pidato, arè bânnè pas senneng kabbhi bâdâ sè bâlânnyet. Kèng sè molèya, polana kita molè laèn. Wuh, bâdâ sè bâlânnyet. Aro bâdâ sè kè' tabu, dâ. Nè, rasa gelisong. Oh. Mon sè ta' ghi' tabu, pas ngoca', "Ghi' korang tello', ghi." Sè ghi' tabu, du, du, du. Du, du. Paro ngoca' ro, Pak. Tapè sajjhâm can kèyaè. Bârâ tang bu-rabuwân, dè. Cokemmè. Kemma monteng la becca. Resep-nyeresep kadhân. Ayo, mana kemmi, adi majeddhing rèya. Nah, nèka. Dhâddhi, sè saè dâ' remma. Lakonè, pon. La ta' osa. Bâdâ sè nyalè, bâdâ sè anu, la biyasa mon ghi. Yu kèng sè pas ngèdhing, sè pas bâdâ ngèdhing rompèyan mon èca'-kocè' orèng pas langsung sabbhâr, osa latihan. Ghulâ bhâi ta' bisa. Ghi' bâdâ ghi', der, der, der. Anu, dheg-dhegghân. Moso pegghel, ghi' bâdâ. Ya, mon orèng ta' andi' pegghel sakalè ro bânnè sabbhâr, ro, Bu', tunggu. Ètok-tok labâng bân malèng. Ya, torè. Ya, bânnè sabbhâr, ro, Bu', tunggu, Bu'. Binèna kala, kasokan. Orèng apa jâ? Pangoca', binèna kala, "Wah, langkahi mayat saya dulu. Langkahi dulu." Maghâ' meddhâng, buru, Pak. Ya, mon tako'. Langkah 1000. Si. Ya, mbak orèng è lorong. Nyawa atau harta? Ajâwâb ghulâ, Pak. Atau. Jhâ' sè nyaman. Nyawa matè, harta tompes. Ngala' atau. Kènè bâdâ è nga'-tengnga. Makana dheng-gendheng ka malèng. Nyawa atau harta? Atau. Atau bârâmma? Nyawa atau harta? Atau kok. Di-budi can malèng. Kala ko kawan ko. Iyâ. Kèng ta' kèra dâ' iyâ, jâ. Iyâ, pola, ra. Kèng mangkana kè lakè' rè ajhâr silat, rè. Meddhâng ro sè pas ngabbher. Ka attas katèdungan. Jigel sè binè', das. Tempa' sa'at. Nyellep. Pon, terakhir, molèya, tuh lah, pelengen, pelengen. Enjâ', ko' makè lè rayu, ah. Enjâ'. Pelengen ko'. Ko' bânnè robot, Bu'. Ko' padâ manossa biyasa. Ghi' ngènom tellor marèn. Tellor bân kopi. Das, kopi paè'. Ah, tèdungnga ko' pas. Hah? A-lockdown. Enten, ghi' ta' lockdown, ghi. Palèng ghun lockdown. Terakhir, wal i'jabu bir ra'yi. Sombong, punya pendapat, merasa itu pendapatnya yang paling hebat, yang lain salah. Kan bâdâ sadhâjâ. Din sè laèn ta' ètarèma, din dhibi' mono, bhender mono. Bubuh, karebbhâ dhibi'. Mangkana mon bâdâ ponapa, kodhu amusyawarah, wa syawirhum fil amri, wa amruhum syura bainahum. Bhâk-rembhâk. Mon ollè bhâk-rembhâk, enga' panitiana, kan ollè bhâk-rembhâk. Sukses, sukses bersama. Kaco, kaco bersama. Korang, biayai bersama. Bhender. Kèya biayai bersama, mon la korang biaya. Mangkana pada malam hari ini tidak ada yang lebih berjasa, tidak ada. Semua berjasa. Muslim merasa paling berjasa, ndak bisa. Mon tadâ' empèyan, ta' bisa. Ghilâ, ghun. Nèka ghulâ èsoro ngessè'è pembekalan mahasiswa wisuda. Soro essè'è ka ghulâ. Judul bhâi ghulâ ta' ngartè. Jhâ' engko' la towa. Apa can judulla? Berrâ'. Pas soro apidato neng è Zoom. Pèra' ghun laptop. Dhâddhi ko' apidato ka laptop, lè. Biyasa ngadhebbhi rèng bânnya' kadhârè ko' ta' tao, jhâ'. Peluang dan potensi keberperanan sarjana milenial pada masyarakat global. Ta' tao jâ' ko' apa. Ta' tao. Nerrangaghi apa? Jâ' engko' è kellas ibtida, wah, mo-temmo. La bânta. Semmèn ma' èsoro. Ghulâ ghellemman, nè. Ompong bâdâ onjhângan. Pernah èonjhâng, anu, Stadium Jenderal neng IAIN, apa, anu, IAIN Pamekasan, Madura, Stadium Jenderal. Soro ngessè'è pembekalan ka mahasiswa. Entar ghulâ magawal. Padahal ta' tao, ya. Mayu la, sampèyan ma' ngonjhâng. Èngghi. Poltera, Poltera Madura, ngonjhâng, soro ngessè'è mahasiswa. Jâ' la, jâ' la mayu. Jâ' rèng aongghu rèya. Ai, can ko' la matè, èdhâng bâdâ. Mon karèya cocok ko'. Padahal padâ ta' taona polana. Cocok ko' mon karèya. Anu, cè' padâ ta' cerdas saja. Iyâ, bâdâ sè ghun la noro' dâ' iyâ, wah, ngoncor. Cocok dhi mon ka ghulâ. Ta' patè das-cerdas ongghu, jâ'. Oh, cocok. Ghulâ nè las-kellas anu. Mangkana empèyan mangkèn nèka mabhunga ghulâ dârâjâ ghânjhârân. Ghulâ sehat gara-gara empèyan. Ngabâs polana semangat noro' sehat. Betul? Nèka sè papaddhâng bahwa lingkungan itu mempengaruhi memang. Empèyan mon ngakan ta' patè nyaman, nyarè pangakan orèng mellak. Kan bâdâ orèng ngakan mellak. Terus, aro noro' nyaman kèya. Aro nyaman tutur tinular. Bahkan dâ' iyâ la kan tutur tinular. Ghedhuk tular. Nyaman. Noro' nyaman kèya, Pak. Jâ' sakènga teori energi, ro nyaman resonansi. Kan bâdâ resonansi. Resonansi. Sè ko' cè' gendheng apa ko'? Resonansi. Iyâ, bâdâ dâ' iyâ, nah. Dhâddhi, anu rowa bâdâ ghedhuk tular, ghedhuk tular. Dhâddhi ko' mon hoso' bân noro' hoso' kèya. Dhâddhi ko' mon awir, "La ilaha illallah," sampè' nangès, "La ilaha illallah." Allah. Resonansi. Paham? Ngghi, ngghi. Ah, anu ro, Cet. Jer-gelejer. Mangkana bahasa bila keluar dari hati, pasti akan sampai kepada hati yang lain. Oleh karena itu, hati-hatilah bermain dengan hati. Karena bisa sakit hati. Pokoknya hati-hati. Qalbun, qalbun, taqwa sakoto. Qalbun, qalbun, berhati-hatilah. Taqwa sakoto, takut jatuh. Arè bhâsa Arab sediaan. Qalbun, hati. Ulangi dua kali. Hati, hati. Qalbun, qalbun. Taqwa, tako'. Sakoto, ghâggâr. Hati. Dhâddhi bân ta' ngartè molaè ghellâ'. Oh, telme bân. Telat mikir. Aku mau pulang karena aku sudah pelengen, sudah tidak bisa melanjutkan lagi. Nyuk-nyuk di sini, pling-ceplingan ini. Adhu la nyereng-renyeng dinna' tè temmo dâ'. Kaulâ tèdungnga marèna. Pasèra du'ana, Kè? Abdhina, Kè. Gitu. Tadi, Bu, sing ngunjur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lammatil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah man indarajatin nabiyyuna tahta liwa'ihi fa hum minhu wa ilaihi usalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnaita wa sallim tasliman katsiran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyil karim wa alihi wa sahbihi salikin ala manhajil qawim ij'alna min khiyari ummatih wasturna bi dhaili hurmati wasyurna ghadan fi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mènabi asalamna marèn, dân kaulâ kèng cè' pelengngana, salaman biyasa saos, ghi. Salaman biyasa. Ta' osa dipali-pali. Pelengngen aku. Jadi, pada, anu, mon sehat ta' napa, makè siyom ta' napa. Por-pokon bânnè-binè'an. Kaulâ polana ta' tegghâ. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.